sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo ayoli. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan ayoli. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Nakaring ka pa yung magayang bakay. Tiyan mo kat nakaturog kan. Sa dino tinaggapwam, Edward. Ay kat iti trabaho ka. Sa dino pa'y gumangay. Nag-overtime kami. Among matabiyarnis ita. Iso nga ado, ti marami di opisina. Nay, dawag ko. Sung batak labit bakit? Muti dita, cellphone! Nay, apay nga inagaw mo ti cellphone kanya. Daytoy kaditi ko na matrabahom, Edward. Daytoy ko na nga in-overtime mo, ha? Ha? Ay, kuha bakit? Danggan na kumapay mo ta? Di mo pa yung gamin maawatan? Ano di siya maawatan, ha? Ti pa nang agad na ititanggid mo? Ti pa nang iti-text na ken ka? Ti I miss you? Kan I love you? Wano? Tilatawan yung adwa na ko holding hands kas na kadi? Yuli, ite. Agsawa ka, Edward! Agsawa ka! Ustulan na bakit? Ustulan na! Aklunan! Nagbidutak! Sorry. Yung mamating ako makanya. Nailaw anak lang. Ngumkit di si kate ayata. Napudno asyat tay ayatam. Apay nga rod nga iso ti bas pilpilya mapagawidan. Kalpasan ti trabahom. Apay asakan tula agawid dito'y balay. Kalpasan ti panagragsak mo iti din na day ta babae. Apay Edward! Apay! Sorry ka din bakit? Ikaw saan na maulit? Maudin na ito nga ipapan ko itayan ni Ross. Promise! Tiyamok, nagbalbaliwan ni Edward. Ngamsaan matgayam. Taadamanan kalukwan nga aramidan na. Adamanan babae ti asawag nanang. Inulit naman ang tinaramid na idi. Hamok ana sakit ti pagdaldalanam ita anak ko. Angem kas itinakunak idikeng ka. Masapol nga agbalin ka anatipken. Di ka agpaabak iti liday a mapaspasaram ita. Kang runaan iti amin, an nadam ti tunggal desisyon mo. Di ka kumaagdardara-sudos anak ko. Numabalbalen, saan mo kuman abasta-basta itag ti panagtalagmaw. Nangruna no pa ulit-ulit metang ti panang paspasakit ti asawam keng ka. Talaga nagsakit nanang. Awan umasping iti kinasakit na. Anya taramitan. Ay, ayatagmat nga min, Edward. Ikadya kaya na mapukaw ko ti asawag nanang. Yulay anak ko. Namaminsan, kagurak ti bagay. Amino, oray amok nga aramidin ng tumanan. Kaya't kulat nga ikan iti gundaway. Ada amin ken ka apanggadang anak ko. Ang panunutam kumamat ati bagem. No bilang man ta masaktan kan tumanan. Awan to kumati sa bali apabasulam. No saan ati mismo abagim matlaang. Isu asak bay nga agdesisyon ka. Panunutam pa'y kumaada imbag anak ko.
Nagaduti dinadaol mo, Edward. Saan lang ati panagtalag ko? Inraman mo pa iti kinatal na ti panagbiyak ko. Saan lang aday ta? Pati respeto iti bukod ko abagi napukawan. Agraman dagiti arapa aptaken adupay. Yuli, Diyak amo no mapakawan ka pa'y. Gapo iti naramid mo. Diyak amo no maisubli pa'y ti sigod a kinaragsak ta. Diyak amo, Edward. mawatan ka, Yuli. Amo ka basol ko ti amin. Gamay salahang ti masigurado. Ay ayatin ka. Katjak kahit amapukaw ka iti biyag ko. Iso pang aasim ka di at apakawanan na kon. Nakasagaan na kang agbalbaliw. Saan laeng para iti bagit. No di kat para ken ka. Kan para iti buklen ta a pamilya. Pang-aasim ka di ha. Pakawanan na kon bakit. Ikarik. Saan na maulit. Nalakalaan nga ibagaday ta, Edward. Amok neta. Ang mamati ka kumamot kanya. Talaga asahanan na maulit. Promise. Namin ano ka na nagkari. Namin ano akmaten anam ati. Ang amaging kaita. Agsangsang itaklata iti danam. Gapo iti kanayon apan ang loklokom kanyak, Edward. Saan na maulit bakit? Promise. Saan akong nagbabahay? Si kalaang tayatak. Si kalaang ti pagawidak. Awanan sa balibay. May salaangan, Edward. May salaangan agundaway. No dadailam pa iti may sa agundaway nga itit ko kan ka. Awanin at talaga. Oh, agyaman ak, Yuli. Ikarik, jak dadailan tintil mo agundaway kanyak. Agyaman ak. Tauray kastuyak. Inikanak pa iti tiyansa. Agyaman ako unahi, Yuli. Amok nga ayatom ti asawa manakaw. Angam, amok nga amumay no kasanom. Anasaktan ti rignana. Gapaw iti kanayaw na panagpababae. Nanang, Edward, anakaw, dumungag ka kumamit kanyak. Saan nga abin a tao ka maikan iti maikadwa agundaway? Saan nga amin nga asawa ket kabailan na ti mamakawan, kalpasan ti panakapasakit ti puso na. Isuan nagasat ka anakaw, nga may pinakawan na ka ni Yulay. husto kayo, nanang. Talaga nagasatak. Ngamin, inikanak manan iti may sa agundaway ta asawak. Di mo kumangarod sayangan day ta agundaway anak ko ah. Taamangan no inton sumarunaw ay awanton ni Yulay nga widam. Saan na, nanang? Diya akong pasakitan pa'y ta asawak. Saan akong ngagbabae? Ikarik deta kada kayo, nanang. Nalala, day tati kayat ko ang manggagan ka anak ko. Kitsabay la ko ma, tasaan ka laeng nga agpatingga iti sao. Aramidan kan panagnakam dayta iti asawam. Iti kasta, agbalintaw anaragsak ti buklen yaw a pamilya. Ne, lakay. Nasapa ka mag-anagriing. Ah, siyempre, bakit? Mala, agtugaw ka ditan, tay sagana kung tipagar mo saranta. Anyang itinlutom. Nagprito ak ititlog kan tuyo. Sakto nang ilambong itugot ti kamote. Isaw-saw tayo ti bagoong with sili kan kalamansi. Wow! Nagimasen? Launa ya, bakit? Malala na. Agtugaw kan tamangantan. Agyaman naklakay ah. Saan mo mo't amasapol nga aramidin da ito itinal daw ket? Bakit? Kahit kulang ba't nga ipakita talaga nagbalbaliw akon. San lang nga iti sao? Mudikot itaramid. Okay, adakan ka day ta, Edward. Ba nagapagyaman ak unay. Ang kas nakon, saan mo't required nga aramidom ti kasto itinal daw? Baybayan na ko malaking bakit?
Kahit ko asulnitan ti ado ang nagkurangakan ka. Ikaring aramidag amin nakabalak. Tapno mapanag nakakatalaga nagbalbaliw ako. San laeng nga pare ti bagik. No di kat para ken ka. Ken itibuklan tanto a pamilya. Agyaman ang kadagito'y anatang kan prutas nga injugyo tatang. Awan na nyaman na anak ko. Adaw timula mi anatang kininanang yaw. Iso analagip ko ti umay mangtag. Kit, kumusta kayo matentang? Kasi ti Diyos, nasalun at kami matlata anak ko. Apay ngay, asaan kayo nagkuyog kaninanang nga nagpasyudad? Hit no pilpilitak ngagkuyog kami. Masadot ka no, may. Ay, kastaya? Uy, nasakit ka no ti saka na. Amumot ti ninanang yaw, sana mahilig ngagpaspasyar. Sana bali tatang. Da kamin tulaangan ti agawid ken ni Edward, apaman ang makawaya kami. Una, kahit kumusta mo din ni Edward? Talaga ka di ang nagbalbaliwan ti asawa manakaw. Uwan tatang, makitak mo't, adun ti nagbaliwan na. Kanayon nakpayon nga ilutuan, ken kanayon ang masapang agriing tang, saan pa yun ang marabrabyan nga agawid. Ay, kat nasaya at mat ano kasta. Ang amnay, di kag sigsigurado. Ngamin, ti babaero, kat babaeron tulak tanak ko. Narigat ay nabaliwan day tang ugali. Amok day tatang, angam makitak mo ti sakripisyo na. Bare nga, nupod no ang nagbalbaliwan ni Edward, tatang. Amok ngay ayatem ti asawa manak ko. Ngam na ito'y titandaanam. No pasakitan na ka manen, pang-aasem, tadi ka kuman agbalin amaag, yuli. Wen tatang, amok daytan. Kat agyaman ak iti kanayon apanang palpalagipyo kanyak. Adaytag ko ken ka bakit? Anya dayta Edward? Jaran! Sabong? Para kanya kadidayta? Wala. Mangipalagib ken mangiparik na. Nga uray namin anon adahara sa nagbidota. Si Kalatate ayayaten ken ipatpatag ko. Ket nakasaganak ang mangipanagnig iti inaldaw at talaga ang nagbalbaliw ako. Agyaman ak Edward. Saan laeng akadagiti sabong? No diket kadagiti sakripisyum iti inaldaw. Tapno mapanagnikam laeng ang nagbaliw kan. Ikarik bakit? Uray basit lang nga banag amang parang sakin ka, aramidag. Panagnagak at talaga asikalaang ti babae nga inayayat kan impatpatag ko. Kumusta nga itinapanam ijay syudad lakay? Okay lang bakit? Kumusta mo't nga di anak ta? Pudno ka day ti kunana ang nagbalbaliwan ti asawa na. Siguro tayo sumot isang kaiba ka di anak ta. Ang imbagak king na, saan ngagsigsiguradaw? Ngamen, ti babaero kat babaeron tulat ta. Panagkunab lakay. Talaga nga ta ang nagbalbaliwan di manugang ta. Naka mua bakit? Nga nga mo tayo. Ang mga no nagbalbaliw kampay ide. Nga bintun kwan, agbabae manan. Hay? Sigurado nga isunto manan ti pagsangsangitan di anak ta. Ay, unay mo laki di nga minin aya. Tatakatumpong mo laki din iti babaero ti kakaiso na nga anak ta. Huwag nga ron Saan nabali ko man na minsan lang? Saan magta namin anong nga inaramid na? Kadgapoy tinalao sa panagayat ti anak takin kwa na. Namin ano magta na pinakawan na. Maminsan pa'y nga aramidin ako nakngarod. Ang mga makabil ko di nga Edward. Bareng ano din nanto aramiden manan lakay. Sapay lakuma, bakit? Sapay lakuma. Tanog kambalay. Talaga siya ako, hindi makalaban na. Oops! Oh, at iti ka bakit? Ay! Agyaman ak Edward. Kaya't mo ti pandesal, tayo palamanan ka. Ay, sige man lakay. Ang basit laang ti ikabil mo apalaman na Diyak kaya tinasamit unay. Okay.
Adoy, bakit? Agyaman, nak. Kastoy gumakanayo na niya. Natal na tibiyag. Awan gulo, awan sakit tinagam, kan saan tangagap apa. Nagmayat man diri kinasiga. Katwan mat. Si kalaang mat ngamin ti agar aramid iti pakasaksakitan tinakam ko. Ah? No di ka kumagar aramid iti kalukwan. Awan ko mamot ti agbalin aparikot. Basol mo tadi ka mo ngamin makontento kanya. Sorry ka din. Saan na maulit ko nakmay. Kaya't kung ipakita kang ka talaga nagbalbaliw akon. Iso nga'y katum ka din di ba nagduado di ta panunot mo. Apay, Edward! Apay, anaramid mo ti kastoy kanyak! Apay! Yuli. Kunak man na nagbalbaliw kan! Nga mapay nga inaramid mo manan! Apay! Bakit? Dagan ako mapay mo ta. Pangasim, agpalawaga. Awalan ti rumbang nga ipalawag mo pa, Edward! Manglilipot ka! Bakit? Among akarbangam tagungat. Nga madamot karbangak at umawat iti pamakawan. At luna ka nagbidutak. At pagbabauyak unay tinaramid ko, Yuli. Diyak rampang adinadahil ti panagtalag mo. Sorry, bakit? Sorry talaga. Nailawanak laing. Sapay ko mata mapakawan nak bagay. Sorry. Sorry! May talaan ka diti ka ba alam nga ibaga? Ha? Dala ka lang nga ibaga ti sorry ken ka! Nga minsan si ka ti masaksakitan! Bakit? Sorry ka din Ikarik nga ramidag amin nakabalag. Tapos maurnos ti amin kadata. Ikarik, saan na maulit? Kat nakasagana ka magipanagnak iti dayta. Iso pang-aasim ka di Pagpakawanin na koon. Saan nga humdas ti sorry lang, Edward? Amok na ita bakit? Iso nga nagtuyak. Kasi papakumbaba dumawdawat iti pamakawan. Kat sapay lang kuma. Tay kanak pa iti may sa akong daway. Tapno pa nagdagak ka talaga nagbalbaliw akon. Pangasim. Bakit? Agabrod ka kunam, anak ko. Wen nanang, umadayo akpay, baring makalipatak. Maawatan ka, anak ko. Ang sigurado ka din, iti dayta pangedeng mo. Saan nga taan na saysaya at nusulbaran nyo pa iti parikot yung agasawa. Diyak ka mo, nanang. Ang amno ita, daytoy pa'y lang tinapanunot ko a solusyon. Ti umadayo. Ay, katsika ang arod, anak ko. No ijay abroad ti ammom ang makaitad itital na ti panunot mo, ay katsuportaran ka Ang amnay, di mo nga rod kumabaybay anti bagim ijay, wan. Nang runakit agmay-may sakan to ijay. Wen nanang, awan rumbang apagdanagan nyo kanyak. Takabailak ti bagik. Aga brodak, baring malipatak ti sakit nga impay mo. Aga brodak, tapno aginanamot to'y pusok iti kanayon apan ng paspasakit mo, Edward. Pangasim, Yuli. Di kan pumanaw. Diyak lakit ti kabangalan mapukaw ko iti biyag ko. Kinapudno na. Diyak kayat daytoy nga ramidag, Edward. Iso na lang, takayat ko ti umadayo. Tapno makapanunutak iti nasayaat. Respetuak dahit ang pangadang mo, Yuli. Ngam sabay la kuma. Tadi nakliplipatan kabayatan ti kaadam iti adayo. Nakasagana ka makarami di amin. Mapanagnagaklaang at talaga nagbalbaliw akon. Edward, Talaga saan na maulit pa. Ikarik, di kan pasakitan pa ya pulos, Yuli.
Isa pa nga asim tapakawanan na kon. Napakawan kan, Edward. Ngamkas itinakunakon. Kaya't ko pa ilaang ti umadayo. Tapno makapanunutak itinasayaat. Mawatan ka. Kanayon ko nga'y kararag. Asapay lang ko ma. Tadumtang total tao nga itad mo ti si bubukal pamakawan mo kanyak. Sapay lang ko ma. Tay kanak tupay ti kundaway amang ipanagnag. At talaga nagbalbaliw akon. Nanang, awanin. Pinanawan na ko ni Yuli. Pinanawan na kong dasawag. Gonggonam! Nanang, Awan, ti sabali a pabasulam, no saan ati mismo mutlaang abagay, anak ko. nanang, Amaw no kasano tinaramid mo apan ang pasakit kan kwa na. aklo na kabasol ko ti amin, nanang. Wan, basol ko na ito na pasamak ka na kami asawak. Basol ko. Dinadail mo ti panagayat kan panagtalag ni Yuli ken kaadakaw. Iso nga anusam kasi kamo laang tinagar-aramid iti laklak amam asakit ita. Kapilitan na, nanang. Ngam ikarigatag tagbaliw. Marami itag amin na kapailak. Tapos sa arin na maulit pa na ito na napasama. Panagdaga kita sawag at talaga nagbalbaliw akon. Iti kasta, sublyan nagtumot lang ni Yuli. Danda ni makatawan kumatan dito'y balasiw taaw. Ngam aging gaita, saan kami pa'y ang nakapagsarita ang nasaya at iti asawak. Kanayon nga umawag, kanayon nga ag-text kan ag-chat. Ngam no maminsan, jak replyan. Jak amo no aging gat kaano ti kastoy a relasyon mi. Kasla mabutengak mat ngaminan a mangawat manen ken kuana. Ngamin, jakon kayat ti masaktan manen no bilang taaramidan nan tumanen ti agbabae. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Yuli. Ken ka pagayam, Yuli. Bagim dayta, iso asikamat laang nga rod ti makaamo no anya tinasayaat para ken ka. Naimbaglakit din taawan pa'y anak yo. Amangan no isupay ti maysa nga aglaklak iti sakit gapu iti kasta a sitwasyon nyo iti asawam. Tinapatag ita ket pagimbagampay tinasugatan a pusom. Bay ampay laeng nga aglunit ti sugat agapuanan ti panang pasakit ti asawam ken ka. Sakbay amangeddeng ka, panunutampay anaimbag no anya dagiti posible nga ibunga na. Iti kasta ket awan to ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Yoli, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdengag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip
ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon ngal daw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Jasmine. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, may bilang kami met nga agasawa kadagiti riniboribo a dumdumngag kadagiti drama nga ing kaipatpatangatang iti inaldaw dito YouTube. Ket gapo tat tiyempo wenno panawon manen ti panagre-reunion, napanunot kumet ti nagsurat takayat kumet nga ibinglay ti pakasaritaan ti biagmi. Bareng kunak no makaibati met daytoy iti adal kadagiti makangngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Jasmine, anak. Adda ka di ibagayo, tatang? San aya nga intun Sabadon tinakasit nga aldaw ti reunion tayaw? Wan, tatang. Kahit anya nga iti planom, suburot ka mo laeng kadi kanya. Da kayo latan ti mapan, tatang. Nay, apay nga. Umay ka tapno mamamom dagiti kakasinsin mo. Masadutak, tatang. Amuyo mat. Sa anak a mahilig iti kakasta nga okasyon. Ang mga no aggana taktumot lang nga agawid no kwa. Iso ada kayo latan ti mapan. Iti kasta, ma-enjoy yu ti makiistorya kadagiti kakabagyan tayo. May mayat mo't laeng ano sumurot ka. Iti kasta adda kadwa. Amangan ngamin no biruken da kantumanen no awan ka amakita da. Sige. Kita akto no gumagutak amapan, tatang. Makiam-amu kamot akadagiti kakasinsin mo, anak ko. Iti kasta, saan ka mabureng? In kamot makis-istorya kadakwada. Mabainak, tatang. Na, anya kay kumatipagbainam, kat kakasinsin mo na kita. Wan, ngam kitaan nyo mat ati itsurak iti itsura da. Nagbabak nang da, tatang. Kumpara kada tayo a simple laang ti panagbiag na. Kitaan nyo man, dikot seda amin. Nagpipintas ti badbado da. Agraman sapatos kan tsinelas da. Madlaw ang hinginaan. Puro branded. Kat man ano kumangay, baybay am kadidagita a branded asuot da. Daan ngagpaiso ti bado ta, ngam disintimot akitaan. Jasmine, anak, saan adagita abambanag ti pangrukudan iti panagkakabagyan? Ti kunayo tatang. Ha? Nagsusupladan tupay dagiti anak ti kakasinsinyo. Nang runa dagiti anak ni Auntie Claudia. Di dapay pumansin a pulos. Wino umisam laang kumamat. Lablab sandamat da tao. Nagngangato da, tatang. Na, tangiwat mo nga ron di mo pinsaan ti agsao. Abangan no adda makangagkin ka kit anya apay ti maibagada. Ala, mapankayulatan iti ayan dagiti kakasinsinyo, tatang. Didak pakadanagan, ta okay aklaang ditoy. Sige, dito'y kapailaan nga ron. Tamapan kumandanunin ni San Lorenzo. Barang ikanak iti pasarabok. Sa nabale, nagawid tamatlaang inton madamdama, anak ko. Si kaka din da ita, Jasmine. Wen, ante. Balasang kamot gaya man umay ka, sumurot ka kanyak, Jasmine. Sa dino ti papanan tayo, Auntie Claudia. Mapantay jay kusina. Ah? Inpa-cater ko ngamin timakaan para iti reunion tayo. Siya kami tinaggastos iti kanan tayo ita. Dayjay lang, ta kurang kano ti staff ti catering. Ang mga no mabalin at tumulong ka pa ilang ijay kusina. Iti kasta, mabibita may sagana dagiti makaan. Ha? Mabalin. Ay, kunaklakit din no anya ti ibagana. Ibaon nakmatlagayam ijay kusina. Ay, dahito yung manja kunakon kat. Agbalin manin akatulong ti tao dito yan. Una yun.
Napauli magkamatan, Jasmine. Di mo ka di kaya titumulong. Ha? Ay, kwa. Saan mat nga iti kasta, ante? No siyakla amay sa, awan mat parikot iti dayta. Ibagayo laang no anya ti maitulong ko, Auntie Claudia. Okay, kumusta nga iti reunion nga inatendaran nyo, Insan Jasmine? Ay, kas iti sigod insan. Awan nagbaliwan na. Panagrik-nak, kat kaslatag tagibas sitin naklatan ni Auntie Claudia. Ay, susinsan. Apay, di ka pailaang nairwam ken kwa na aya. Hay, kasjay na talaga. Baknang ngamin tinakiasawaan na. Isuan limas tugmatan. Agraman dagiti anak na. Nagyayabang da sika. Ay, naku namon insan. Nagsusuplada man nga agpayso dagiti anak ni Auntie Claudia. Iso nga rod asan kami na mapmapan kanina nang nukasta nga ada reunion. Ngamin, no asino ti agaam mo? Iso dalatan mo tin ati agsasarita. Iso dalatan ti agsasango. Day tamat lang nga rod tinadlaw ko insan. No sino dagiti babak nang, iso dati nakasango iti lamisaan. Naragsak amang mangan kan umininom. Iso dati agi istorya nga agkakatawa. Ket no asino mo't dagiti marigrigat. Ay katisuda mo't ati agkakadwa. Taga-ugas iti plato, taga-luto, ken taga-serve kadagiti babak na nga kakabagyanda. Hay, husto ka insan. Ay, una yan na biyag insan. Kaano nga tamot nga agbalin hayahay ti biyag tayo. Ah? Wan nga rod Jay kumamat agtugtugaw kalaang. Pa-chill-chill, pa-cheers-cheers. Kang runaan iti amin, awan daduma apan panunutan. Jay nakarelax kumamat ti panunot, kas jay. Hay, dumteng tulat ta siguro day ta insan. Ngam no bilang ta dumteng tuman day ta. Saan tayon tong agbalin akas kadakwada insan? Ay wen insan, day tamat ti ipasigurado. No syakto ti bumaknang, agtali na edak tulat tamat anapakumbaba. Kan awan to ti daddadumak. Husto ka insan. Talagang agkasinsinta. Ngamin, agpada ta iti kapanunutan. Ay, makabannog mo't ti magmag na. Uray lasim makit dagiti saka. Huwag nga ron. Manganta ba sa tanto agawid? Una, tani, kasta unay abannog ko. Masadutak ton nga agluto. Anya tiket mo kanen. Tayo sa orderet. Nan, iyawat mo man ti menu tamang kita Katoy. Anya nga tati bestseller da dito Asino mo't nga itakadwa, Jasmine? Ha? Ne, da kayo matgayam Auntie Claudia. Ni Dennis, auntie. Boyfriend ko. Dennis, ni Auntie Claudia. Hello, auntie. Anya mo't nga iti trabaho? Ha? Ay, kuha auntie. Awan pa'y. Kinapudno na. Agad adalak pa'y laeng. Damag ko kat agdenden na kayo. When auntie? Kasano nga yan ti biyag yun? Noan mo't gayam trabahom, Dennis? Kasano kayon nga mabiyag no kasta? Kasano nga iti biyag yo? Inton addanton anak yo? Ha? Auntie? Rebeng na lang nga trabaho kayo pa'y kumangaw muna. Kan may sa? Rumbang na lang nga nagkasar kayo pa'y sa kayon to nagden na. Kinapudno na. Adan plano mi nga agkasar, auntie. Pudno ti kinuna ni Jasmine, auntie. Kat pangalaan nyo nga iti aramatin nyo no kunamot nga awan trabahom, Dennis. Saan na bali ata adamat trabaho, auntie? Oh, manamad lang nga iti sweldom no bilang laeng. Umtas nga rod agastusin nyo. Ha? Kan may sa? Sika ti babae. Alangan mo't asikakit din ti aggas-gastos. Awan mat parikot iti dayta, auntie. Tinapatag makaala kamin iti papilmi. Uray kaskasano, adamat den urnong ko. Katpatsyak nga umdas mat dayjayan agastusan mi. Aywan kayam. Naka-order kayo ka din.
Ala, agordor kayon, tas siya kung timang bayad iti kaninyo. Kasi kayo mat, amagagkit din no awan mo't pagbayad yo. Aglablabusan da nga Auntie Claudia, tatang. Kurang laangan kat ibabain da kami itay ije restaurant. Taapay bait anak ko. Anyaya tinapasamak. Dinamag na no anya ti trabaho ni Dennis. Idinaamuan ng agad-adal pay laang. Madlaw asabali ti Jarna. Kasla tagibasitin na launay ni Dennis. Anyan tulaang kanon ti agbalin abiyag mi. Nang runa inton adanton anak mi. Imbaga na ti kasta anak ko. Wen tatang. Nasaktanak itikas di nga imbagana. Kaslakit din awan karbangan mi nga agragsak. Iparupa na launay nga adamabalin na. Agasam man ta ibagana pay. Nga amangan no awan kano pagbayad mi iti inorder mi ije restaurant. Ala, bye-bye amlatan anak ko. No ti panagriknam ket talaga atagtagibas sitinda kayo ni Kasinsin Claudia. Pakitaan nyo. Aggagit kayo kidde. Aramiden nyo nga inspirasyon ti panang tagtagibasit na kada kayo. Tatang. Ipakita yo kenkwana ang nagbidot iti pampanunutin na may papan kada kayo anak ko. Ipagamit kini Dennis ta ipamaysakin igaid na ti agadal. Iti kasta, makalpas iti panagadal na. Ken uray si ka anak ko. Igaid mo may ti agtrabaho. Anya tamo tayo ngay. Amangan no maipromote kantumat iti trabaho. Dakkail atulong dayta kada tayo no bilang laang. Lakay. Anya nga tano agikata kun iti trabaho. Agresign naksan. Anya? Ni, apay mat ngay. Sayang mat ti trabaho, ano agresign ka ba kay? Sayang nga agpaiso. Ngam nagbasit mat ngamin ti sweldo. Anya ko mati plano maya no kunam nga agikat kay di trabaho. Pampanunutak nga rod no ag full-time maklaangan iti online selling. Tainton makaurnungak, manglokatak tumatan iti bukod ko asyap. Online selling kunam? Wen, napigsamat kat ti online selling no talaga nga i-concentrate ko. Uray anya ditan arakit amabalin a pagkwartaan. Aramidak. Ay, makaumamat nga minan iti opisina. Inaldawlatan nga iti ti pagrekrikusan ti panunot ko. Kayat ko kat di sa bali kumamat. Kayat ko ti agnegosyo lakay. Ay kat no anya tamo mapagsayaatan ta. Di isot aramidem. At daak lang dito'y anak kasuportaken ka. Bakit? Insan, Ruben? Oh! Insan Claudia. Sika ka din ngagpaiso na ita. Wen, insan. No kasta, nagawid kay manggaya man manipod Canada. Ay na, nabayaga kun dito'y Pilipinas, insan. Dito'y akon nga agnanaed. Ah, kastaya. Wen. Ni Ace ngay, kendagiti anak yaw. Nagawid na ka di may? Nabayagan na nagsina kami kandi Ace. No, dagiti mo't ubing at dan bukod da a pamilya. Iso si Syaklaang ang tiagbibiyag nga agmaymaysa. Syaklaang tinagawid insan. Ne, kasano ang napasamak dayta? Ay na, atidog nga istoryaan insan. Aywan gayam, kumusta ba ti anak mo? Ni Jasmine, di kayat ko asawan. Kasi ti Diyos, insan. Okay damat kini Dennis. Awan ka di pa'y anak da. Awan pa, insan. Aging ka di itakat saan da pa'y nagkasar. Saan da pa yan nagkasar iti simbaan, insan? Ngam nangaladan iti papel da iti civil. Kasta ka di. Weng, makumikom damat iti negosyo da. Kaluklukat ngamin ti may sa abrans ti pagtagilakwan da iti sapatos. Ken as-asikaswan da ti may sa pay arugyan da ang negosyo da. Anya kay mo ta negosyo da ita, insan?
travel in tours business. Samad di ko na idinaudi ang nagsarita kami. Agpatur ka no kadagiti na duma-duma a lugar iji abroad. Naimbaga no saan nga utang tinagpuunan na. Adalat tamit ayinsan, no may saka ngamin ang negosyante. Saan amaliklikan ti umutang? Namuray no kaskasanaw, makabaybayad damat kadagiti utang da. Katsyak a mismo ti makapanagnag nga damat papapanan ti pagrigrigatan da insan. Kasta. Wen insan, saan man anapartak, ngam at least, makitak mo tin inot a panagasinsuda. Agasem, paldo ka manan insan Jasmine. Ah? Talaga ang nagdakkel ang tinagbaliwa mainsan. O dayon tinadanon mo. Bongga! Donya na donya ka mo insan. Talaga ang kinarir mon. Businesswoman ko naman. Ah? Ay katun insan, amumatan, masapul nga agsalukag tayo. Iti kasta, saan da tayo abasta tagtagibasitan latan? Ay! Wen insan, husto ka. Oray si kamat insan, damag ko anapig sa ti dua branch ti restaurant mo. Agraman ti pwestom iti bagasan ije palengke. Sigurado apaldo kamat ije insan. Tiba-tiba ako nada iti Tagalog. Ay! Sakto lang mo't insan. Inaramid ko mo't amin akabailak Tapno maipatakder ko dahi dyan ang negosyo. Kitkaskin ka. Nagsalo ka gakmet. Tapno maipakita kadakwada. Ano ka ba ilanda? Ay kat ka ba ilak mo't Agpada ta insan. Kastamat laang ti imbagak idi itinakom ko. No kabaelanda, kabaelakmat. Kat kaasi ti Diyos. Oray kaskasano, makalunglong aw kami maten iti rigat. Ay win gayam. Damag ko nang lukat ka pa'y gayam mo iti travel and tours a business mo. Wan insan, aywan gayam. Ada paturo ko ije Taiwan inton umay abulan. Amangan no kayat mo ti sumurot. Mayat sang agpay so dayta insan. Bayam, takasari, takman nga agpay so nila kay. Tano kayat na ay kat sumurot kami mo't ijay Taiwan insan. Sige insan, awagan naktulaang no kayat nila kay mo. Iti kasta, maisaganak dagiti rumbeng a maisagana. No kasta, imanugot ni Dennis adituin balayo ti pakaagayan ti reunion tayaw. Uwan tatang, maigidan ti reunion tayo iti pan naka-blessing ti balay. Ay kit mayat ang arod anak ko. No idi ket da tayo ti kanayon amapmapan kadagiti balay ti babaknang akabagyan tayo. Ita, isuda meteng ti umay ditaw. Uwan tatang. Ipagamlahang no niya ti maitulong ko anak. Iti kasta, damot ambag ko Ah? Ni tatang talaga. Bayan nyo lata ka din. Saan abali taadamat dagiti boys ni Dennis. Isudan ti makaamong agluto kan mangisagana iti amin tatang. Ay kat tumulong aklat tamit Taday, nakababain mo't no agmut-mut talaga aklatan ditaw. Kan may sa, amunak mo't sa anak ana irwam nga agbuy-buya laang no kasjay nga adda matrabaho. Sa nabali takabailak pa'y mo't tumulong. Napigsaak pa'y anak ko. Ala, da kayo ti makaamo tatang. Aramidin nyo latan no anya ti pagragsakan nyo. Among bagay, jak pulos ni namnama amaragpat ta ti kasto yung estado ti panagbiang. Uray siyak lakay. Pudno gayam di pagsasao ako nana. Everything's happen for a reason. Uwan bagay, amin arigat ken sakripisyo ta. At daamin ka po na. Sige, panahon ka pa dito ha. Inak tumulong iti kusina. Sige lakay. Wow! Bongga insan! Agasam! Nagdakkel to'y balayo Mansyon ko naman. Dito'y pa'y gaya man ti pakaangayan ti reunion tayo. Wan insan, kasla saan anak kapapapati saan ka di? Wan nga rod insan.
Nakitam ka din ni Auntie Claudia? Saan nga rod insan? Ay, amangan no mabain nga umay insan. Anya? Anya nga'y kumatipagbainan na no bilang. Ay, kutya inararamid na kada tayo idi Di mo tinagtagibasit na tikas kada tayo. Wan, ngam no siyak, awan day jayan kanyak insan. Kahit mo asawan. Lipatem latan, ti panang tagtagibasit na idikin ka. Di matsika mismo tinang ibaga idi, ano addan tuman aldaw nga umasenso ta, saan tanto nga aramiden tikas iti inaramid na. Agtali na adtalataan na pakumbaba. Ha? Iso abaybay amon. Ammom insan, saan nga amin anangoy uyaw wenno nang tagtagibasit kang ka kat akid daw iti pasensya wenno pamakawan. Naamiris ko, anapatpatag nga amang ti respeto iti bukod mo abagi, ngam ti opinyon ti sabali a tao. Manipod idi, tunggal at daryon mi, damdamagan dan akanayon ti opinyon mi nga agasawa, may papan kadagiti maaramid. Kas kuma kadagiti mailuto amakan kanda dumapay. Saan laeng adayta, kanayon dakpayan apag sauan iti sangwanan, tapno mangi-share iti experience ko no kasano nga imasenso ti biag mi nga agasawa. Okay kami met kani Auntie Claudia, ngem saanen akas iti sigod akas la nagngato ti purwana. No kasjay nga agkikita kami, agul uli maklatan. Saanen akas iti sigod anagado adal-dalawan na. Dandani saan paikit din nga agsao no saan mo akasao. Adumat arigat, bannog kan puyat ti insakripisyo mi tapno maragpat milaeng tinanamay a panagbiag mi ita. Saan kami matabak nang nga matlis magatang ken maaramid mi met ti kaykayat mi. Ket ita addamaten maysa nga anak mi ken ni Dennis. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jasmine. Ken ka pagayam, Jasmine. Napintas to'y pakasaritaan ti biag mo nga ingkaimbinglay. Kat sapay lakuma taag serbi nga adal daytoy kadagiti makangag. Kablaawan ka iti baligi anaragpat mo babaan iti panagsalukagyo nga agasawa. Pagtali na edem nga rod kuma ti kinamanagpakumbabam a tao. Uray kasanupay kangato ti maragpat mo, pilyem latta kuma ti umasenso saan ket nga agibalas. Agbalin ka ananad kadagiti desisyon mo. Kang runaan iti amin, ikkam iti importansya dagiti tattao amang supsuporta ken ka. Alakastan pagayam, Jasmine, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Hello manen kada kayo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, gapo iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadagiti likes, comments ken kablaawyo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Sapay lakuma ta itultuloy da kami asuportaran tapno ad-adupay a drama ti income isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Wilma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsuratak takayat kumat nga ibinglay to'y padas ko. Padas nga amok amang tad-adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, pasensyakan ano kanayon ka adis-disturbuan, Wilma anak ko. Medyo gipit kami ngamin at talaga itakin ni tatang mo. Sa may siya, amumait nga agad adal pay laang dagiti dua akakabsat mo. Awan anya man na nanang. Okay lang. Da kayo kit dimat. Kinapudno na para kada kayo at talaga dagita ang groceries. Talaga? Nanang. Ay na, agyaman anak ko. Ado da ito yun nga abastumay. Ada bagas, asukar, suka, mantika, soy, dilata kan natnatang. Ada pa'y gayam gatas kan tinapay. Nanang, talaga akumpleto dayta. Ginatang ko aminan akasapulan nyo. Itikas na, awanan ti pagparikutan nyo. Banag apagyamanan mi unay anak ko. Naimbaglaangan, taada anak mi akas keng ka. Nakasingsingpot ka talaga, Wilma anak ko. Subsubadak lang mati kinasaya at yung anaganak. Isong awan nga rodrombang apagyamanan nyo, nanang. Ipagpanpanakal ka, Wilma anak ko. Nagadumot kan tinyawid yung groceries, nanang. Wun naggapo amin day ta iji ayandamanang mo a Wilma. Kwarta ngay, nanang. Inikan na kayo kade. Ay kat siyempre Siyak pa'y ti kunam. No kasta nga rod, ikandak mo't iti allowance ko, nanang. Ay kwa. Saan mabalin ata adamot pangaramatak iti day ti akwarta John. Basit lang mo't idaw-dawatak, nanang. Diyak mo't dawato namin. Alam mo dun, Saan nga rod mabalin akisayan day taw iti adda pangaramatak. No kayat mo, mapankalaangan iji ayandamanang mo. Ingka dumawat kang kuana. Saan eh? Ang mga noong tanak pa'y ni Manang Wilma. Hay na, siya kunti mangibagbaga. Saan na kang ungtanday jay? Basta ibagam anapatag ti pangaramatam iti kwarta adawatam. Ibagam nga aramatam iti pagadalan. Wilma, bakit? Apay ka din lang kay. Ayan ngay, dagiti groceries aginatang ta iti kalman. Awan mo ito ni Dya kusina. Awanan inted ko aminan kininanang. Kasta aya, isumot lagay ang awanan ni Dya. Kunaklaki din o indulin mo. Inted ko kininanang, tasaan nga isupay agatangan da. No awan aramidam ita. Ang mga numabalin ako yugan nakmanan amapan ag grocery lakay. Ay katuan day talaga ayam. Kuyugan ka, bakit? Sige, mabiit lang nga rin tagrubatak lakay. Sige, bakit? Tagrubwatak mo dyan. Kumusta ka mo ka anakan Wilma? Kaasi ti Diyos, nasaya at kami mo't anti. Da kayo ngay. Ay kat kas iti sigod akaanakan. Awan latta nagbaliwan na. Marigregat kami latta. Naimbag pa'y kan ka, tao mas asinsukan. Damag ko adakkel kanumot ti sweldom iti kumpanya pagtrab-trabahuam.
Ah? Saan mat nga iso ti dakkel, anti? Apag husto laeng mat nga agpaay kada kami. Pang allowance kan pang grocery. Ay kat bayaten ano kasta. At least adda. Kaysa mo jay awan. Husto kayo, anti. Ay, Wilma. Adda ka di bagayo, Auntie Christina. Ay na. Ay nakababain kumaa. Ang mga numabalin nga umutang akin ka. Ay di ka agdanag. Ta isublik mo't laang adagos apaman ang makasweldo ni uncle mo kaanakan. Mano kumaaya ti utangan nyo, auntie? Ay kwa. Uray jay umanay kumalaang nga igatang ko iti bagas kan si daan may kaanakan. Ay sige, pautangan kayo, auntie. Ay na, agyaman na kaanakan. Dakkel at tulong daytoy kada kami. Awan anyaman, auntie. Basta lakit di igatang yo kadagiti kasapulan nyo, Awan parikot. Mangtedak amangted, Auntie Christina. Imbayak, taumayak kumaumutang iti kwartam kabagis. Ay na, anya ngay matiam mo makwartak ka bagay. Kano makitang tangdan kami laang mat kinilakay. Kan may sa, amom mait nga agad adal pay laang dagiti duang anak may. Ado ti paggastusan may. Isu apasinsyakan. Ngam awan maipautang ko kang kakabagis. Kasta aya kabagis. Wen kabagis, pasinsyakan at talaga. Hay, sapay ka sa pula ka talaga ti kwarta ita. Masakit gamin ta asawak. Mapan ko kumay pa-check up. Ngam una yan tawan mo nga rog kwartang aramatek. Dagiti anak yung ay. Apay awan laki di mutan maiteda kabagis. Awan mo't nga rod kabagis. Kasanokit awan mo't natalgad at trabaho da. Marigatan damot amang isakan iti pagbiag da kabagis. Iso dakon lang ibaga kadakwada. No talaga aka sa pulam ti kwarta, ipadas mo ti mapan mangibaga kini Wilma. Sigurado nga ikan nakadayjay. Basta ibagam apagpa-check up ni bakit mo kabagis. Ha? Niwil mga anak mo ka diti kunam kabagis? Wen kabagis. Saanin kabagis? Ang mga nodinak mutlaan pautangan dayjay. Amo na ngamin nga awan pangalaak iti pagbahid ko. Ken may sa, nakababain mo't kinkwana. Awan rumbeng apagbainam kabagis. Patsik nga ikan nakadayjay ta ado ti kwarta na. Ado ti kwarta di anak ko. Iso asigurado apautangan na ka kabagis. Nga ta? Wen, siyak ti makaamaw kabagis. Sige man nga rod. Tane, kasapulak kami na talaga ti kwarta. Ang kuyugan na kakabagis. Wen, sigay. Di ka madanagan, takuyugan ka akuyugan kabagis. Sa dino tinagapuan niyo, Auntie Janet? Ay kwa, naggapuak man tita ayan da ang kalmo aben kaanakan. Aya. Wen, si Kangay, sa dino tinaggapuam kaanakan. Ay kwa, ante. Mapanak nga rod kumadita balayo. Apag hustumat, anasabat kayo. Taapay, ada ka di ibagam kaanakan. Ay kwa, umayak kumamangibaga iti kwartayo, ante. Ha? Ti kayat ko asawan, umayak umutang. Anya ngay mati amum akwartak. Awan kwartak ang maipautang ko kaanakan. Ala ka din, ante. Di kay kadi agdanag, tabayadak matla ang adagos. Awan nga road, no kayat mo, mapan kay di ayan ni Wilma. Isu ti pagutangam, taado ti kwarta na di anak ko. Ngam no siya, awan, tawan mat kwartak kaanakan. Hello, kasinsin. Kumusta kan? Naimbag man ta nalagip mo ti imawag. Ay na, pasinsyakan kasinsin. Angam imawag hak, ta umutang ak kumakin ka. Ha? Saan pa'y ngamin ang nagpawit nila kay ko? Katni, adda kami ita dito ospital. Ni, apa yan kasinsin? Asino ti na ospital? Na ospital nga rod ti inaudi nga anak ko kasinsin. Naan-ano aya kasinsin? Ha? Ay kwa, jakman ammo kasinsin. Basta kalaat matlatan ang naggurigor. Ur-urayan mi paylaang ti resulta dagiti laboratories na kasinsin. Kasta aya? Wan kasinsin. Amangan no adda pa'y kwartam di ta mabalin nga utangan.
Saan abali, tabayadak mo't lang adagos, apaman ang makapawit nila kay ko. Sige, umay ka lang, dito'y balay, taitad ko ti kwarta nga utangam kasinsin. Ay kwa kasinsin, jak mabalin apanawan ti anak ko. Awan ngamin kadwa na ditoy. Ang mga numabalin nga isend mo laangan iti Gcash. O sige, isend mo nga rod kanyak ti Gcash number mo. Ta iso ti pangisendak iti kwarta nga utangam kasinsin. Wilma, anak, ang mga no adapay kwartam dita, naibus man ngaminan ti bagas may. Kansimang putmanan ti bil ti kuryente may. Nujak mabayadan dayjay, ang mga numaputdan kami iti silaw. Mano aya ti bayadan nyo, nanang? Adto'y ti bil, anak ko. Ni, due date na matan inton bigat. Wan nga raud. Maala, ibati yung ti bil ti kuryente yo. Siya kung timang bayad iti online. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Tay igatang ko iti bagas di mo liplipatan. Wen, di kay madanagan. Tamang tedak iti igatang yung iti bagas yun, nanang. Kantay allowance pay dagiti addem. Amumait, awan ti pagsapulan may kinitatang yaw. Sige, nanang, ibaon yung ida dito'y balay, ta ikak ida iti allowance na. Apayan bakit? Kasla aburido ka man. Anda ka di parikot. Ay, kuwala kay. Itay pa asang kaukrad mo ti pasbook mo Wala kay. Awan mo't gaya man nabati iti ornong ko. Iyak mo't tin napupuutan. Dakkel mo't gaya man tinaipautang ko. Mano kaya tinabati iti bangkom? Basit nga rodan, dandanin na iwidrok mo't gayam aminan. Apay, di mo natlaw bakit? Ti anya, Victor? Kasla amin mo tin akabagyam kat sikat ti pagtartarayan da. Tunggal umutang da, sikat ti kanayon apangibaganda. Anya ngay nga rod kat kasapulan damot lakay. Alangan mo't nga gudgudak. Ibagak man lang ang tinamuak bakit? Anya day talakay. Kat no saan ka numot ana ospital ti anak ni kasinsin mo aros, akas itinyawag na kin ka. Anya? Kaya't mo asawan. Nagulbud ni kasinsin Rose tap no makautang laang kanya. Nalabit akas ta bakit? Sigun kini pare Noel, nakita na kanumot ti anak ni Ros iti kaarubang agay ay ayam. Sigurado ka? Un nga rod. No kayat mo, mapan ka itay dya balay ta kasinsin mo aros. Iti kasta, maamuam ti kinapudno. Saan lang nga ta? Diyay inutang na angkel mo aben. Saan a pinagpa-check up ni bakit na? Oray na antima Kristina, saan apod no nga inggatang na itibagas kin si daan dati kwarta nga inutang na ken ka? Anya? Insugal dati inutang da ken ka, bakit? No kasta, inulbudan daklaan. Wilma, bakit? Amok no kasano ti kinasingpot mo, kat ipagpampanakkel ka kas asawak. Ngamni, kita ata kaslab abusun da kamatan. Di ka kumabasta agtalaklatan, bakit? Pinaayaban kayo takayat kayo ang makasarita. Maipapanitian niya day ta anak ko. Wan nga agpaiso ka anakan. Kasla na patag-unay ti ibagam Wan nga raw, seryoso ka kaanakan. Anya ngamin ayat ikunam nga ibagam kasinsin. Singiranda kami ka din? Diyak kumakayat nga aramidan daytoy. Ngam aglablabos kayo mo't ngaminan. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan kaanakan. Wan nga agpaiso ka anakan. Di ka kadin agpalpaligaw pay. Idiritso mo, ti kayat mo nga ibaga kasinsin. No addadawatin nyo kanyak atulong, ititid ko. No kasapulan nyo ti kwarta, ipapaay ko. Saan laang anam na minsan anagkid daw kayo? Namin anon adaras. Katgapo tamaasyanak kada kayo. Ik-ikan kayo. Nga uray saan nyo pa'y anabayadan dagitiim mo na nga inutang nyo. Amumi day ta ka anakan. Banag apagyamyamanan mi unay. Ngamin, adda ka apagtartarayan me. Tunggal adda ka sa pulan me. Eksakto, angkal. Ngam adda kinapudnoan amwak idikalman. Ha? Anya dahitaan amuam kasinsin. Wan nga agpaisaw. Anya ngay dayta kaanakan. Ti ko nam, Rose.
Adda ije ospital ti anak mo. Ha? Da kayo mat, Uncle Ben. Ti kunayo, ipa-check up yun ni Auntie Mirna. Kuha nga main kanakan. Kat da kayo mat, Auntie Christina. Nagulbod kayo kanyak. Ti kunayo, igatang yu iti bagas kan sidain nyo ti inutang nyo a kwarta. Saan mat gayam? Apay, anagulbod kayo kanyak, ha? Uncle Ben, Auntie Christina, Kasinsin Rose. Ay ikwa, pasensya kan, Wilma kaanakan. Ikarik saanan ang maulait. Ay, sorry, kasinsin. Da kayo mat nanang. Saan aga po taam mo yung adda kwartak? Siya aming ti isuruyo apagutangan da. Pagrigrigatak mat ti kwarta nga ipapautang ko. Ang papautang ak, ayat ko lang ang makatulong kada kayo. Ngamanya ti inaramid yung ha? Inabuso dak, inulbudan dak. Pasensya kan anak ko. Sorry. Ikarik, saanin ang maulay. Talaga saanin ang maulit. Ngamin, uray da kayo. Saan kayo matan at tulungan? Ha? Marwam kayo mat ngaminan amang namnama kanyak. Iso ang manipod ita. Kontrola kon ti ipaay ko at tulong kada kayo. Ti kayat lang met ni Wilma. Agbalin kayo kumaanapod no. Saan kayo nga agul-ulbod? Tapno makautang kayo laang kankwana. Nasingpat ta asawa. Ammo na ti tumulong iti pada na tao. Iso asapay la kuma. Tadiyumat abusuan ti kinasingpat na. Manipod ita. Awanin namnamaan nyo kanyak. Saan kayon apautangan pay? Kat no addapan nakabalin na. Bayadan nyo amin ng tiinut-utang nyo. Iti kasta, addamot utangan dagiti daduma apudpud nung agkasapulan iti kwarta. Saan kat akas kada kayo analaing nga agulbod tapno addala ang pagsugalyo? Rabin, bakit? Abay, di ka kailangan maturog. Ay, jak nga ron makaturog lang kay. Abay ha, pampanunutan pa ilaan ka nila, giti nakautang ken ka. Ha? Kaslakastan alakay. No panunutom anaimbag. Adumutan ka tinatulungak babaen iti panagpapautang ko. Kaaduan ka dakwada kat dagitimat laang kakabagyak. Iso na laang takasladida maawatan ti sakripisyo. Talaga adida makita wan maawatan. Ngamin, kwarta laang tinapatag ka dakwada. Di da makita ti bannog kan sakripisyom. Nasingpet ka ngamin unay, bakit? Wan nga rod lakay. Nagbalinak anasingpet ka dakwada. Banag adida inikan iti importansya. Itakla ang ama amiris at inalabas gayam a panagpabigay kat mabalin matlaang gayam a pangrugyan ti parikot. Saan aga po ta adda kabailan, wenno adda kwarta kat siyak mat amin ang tinamnamaan da. Rumbang na laang mat a panunutak ti bagik. Kang runaan ti amin, ti masakbaya. Husto ka bakit? Ti panagtulong kat rumbang na laang a balance. Saan laang a para kadakwada? No di kat para matlaang iti mismo abagim. Wala kay. Ngam saan na akayat asawan, asaan akon at tumulong. Tumulong aklata, aging gat kabailak. Ngam saanen akas iti sigod, abasta mang tedaklatan. Masapul apilyan, kan amwak pa'y nupudno nga agkasapulan daw, no saan. Sapay la kumatag sirbi nga adal dayto ken ka bakit? Amok anasingpet ka. Ngamkas itinakunakon. Ti panagtulong iti pada tao, katnas ken laeng a balance. Itikas na, saan da ka nga abuswen? Manipod idi, nagbaindamatan kanyak, kat ininot da abinayadan ti kwarta nga inutang da. Nagbalbaliw matan ti inak, saan unayan adumaw dawat kanyak, ngamkit di, siya kun a mismo ti mangmangtad iti allowance da, nukas jay nga addamat nawadwad a kwartak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Wilma.
ken ka pagayam Wilma. Kunada nga rudan amin abanag ada pagpatinggaan na. Okay lang met ti tumulong nang runa iti pamilya ken kakabagyan. Ngem ada kumamat limitasyon na. Kang runaan iti amin, amwen tayo pay nga umuna ti kinapudno sakbay nga agtalek tayo. Saan laang adayta? Kontrolan tayo matibagi tayo at tumulong. Saan agapo ta dumawat daket agwen tayo mat adagos. Sursurwen tayo mat kumati agkadkad. Iti kasta saan da tayo nga abuswan. Alakastan pagayam Wilma, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag